Hey guys, it's your girl Vanity, and today I have a fall makeup tutorial for you all. Saludos a todas, soy yo Vanity y hoy le tengo un maquillaje para la temporada de otoño. Voy a estar usando mi paleta de BH Cosmetics. I am going to be using my BH Cosmetics palette for this look. And I'm just going to take this blending brush from Wet n Wild and apply the first color on the crease of my eye. I'm just going to go in with this brown, light brown color as a transitional color. Voy a usar este pincel de maquillaje para difuminar el primer color en la cuenca de mi ojo, que va a ser un color marrón claro. Voy a usar este color como transición para los próximos colores que le voy a aplicar. Y siempre tomen su tiempo cuando vayan a difuminar estos colores. Now I'm just going to apply that transition shade with this blending brush on both eyes. And I'm going to make sure to take my time blending out the color. Make sure to be light-handed when you're blending out this color because you don't want to end up exfoliating your face by mistake. Now I'm going to go in with this flat brush. Ahora voy a usar este pincel de maquillaje plano para aplicar este próximo color carne, que es un color más intenso, pero es un color cerca a mi propio color de piel. Now I'm going to apply this light brown shade to my eyelids. It is a much lighter shade than the last shade that I applied, but it is a shade that's closer to my skin color. And this is just going to be the base of the eyeshadow look. I wanted to go for a very neutral eyeshadow look for this. Con esta brocha de difuminar voy a usar este color marrón y lo voy a aplicar en la V externa del ojo. I'm going to use this blending brush to apply this dark brown shade to the outer V of my eyes. I'm going to slowly build up the color on that outer V, and I'm going to pull the color more towards the middle. Ahora voy a lentamente aplicar el color y lo voy a ir difuminando hacia el medio. Y ahora solo voy a hacer lo mismo en el otro lado. Now I'm just doing the same thing to the other eye, making sure I get enough pigment because I'm going to blend this out. Ahora voy a usar la brocha que usé inicialmente para difuminar este color marrón. Now I'm going to use the blending brush that I used in the beginning for that transition color to blend out this brown color. I did apply falsies and eyeliner off camera, and now I'm just going to go in with my Fit Me Maybelline Powder Foundation. Me apliqué pestañas postizas y delineador fuera de cámara y ahora voy a usar mi base de maquillaje de Maybelline Fit Me. Ahora voy a usar esta brocha
de base para aplicar la base de polvo en mi cara entera. Now I'm going to use this soft makeup brush to apply the powder foundation all over my face, and I'm going to be sure to take my time building up the color. Now I'm going to go in with my L.A Girl Pro Concealer, and I'm just going to apply that under my eyes to correct any uneven tone. Ahora voy a usar mi corrector para aplicarlo debajo de mis ojos para corregir cualquier color que no esté uniforme con el resto, y voy a usar esta esponja para difuminar el corrector. I'm just going to use this sponge to blend out the concealer under my eyes. Now I'm going to set my eyes with this Airspun setting powder, and I'm just going to apply the powder with the same sponge. Voy a sellar mis ojos con este polvo de Airspun y lo voy a aplicar con la misma esponja. Y ahora lo voy a retirar con una brocha suave. Now I'm just going to remove the excess with a makeup brush. Now I'm going to use this L.A Colors Contour Kit. Ahora voy a usar este contorno de L.A Colors. Y ahora voy a usar esta brocha para aplicar el contorno en las partes de mi cara que quiero crear esa definición. Y les diré que este contorno no se lo recomiendo a nadie. Fue bastante difícil difuminarlo. Now I'm just going to apply the contour everywhere on my face that I want to create more definition, like my cheeks, my forehead, and my nose. I must say I don't recommend this contour palette to anybody. It was very hard to blend out. Now I'm going to go in with my Wet n Wild highlighter, and I'm just going to apply this highlighter everywhere I want there to be some extra sparkle. Ahora voy a usar mi iluminador de Wet n Wild y lo voy a aplicar en las partes de mi cara que quiero que tenga ese brillo. Para pintalabios voy a usar este color de Anastasia Beverly Hills en el color brandy. For my lipstick, I'm going to use this
Anastasia Beverly Hills lipstick in the color Brandy. This is my final look. Be sure to like, comment, and subscribe. Thank you for watching. Este es mi resultado final. Gracias por ver el video. Suscríbanse y denme un like. Adiós.